Ciao, witajcie na kanale. Dzisiaj robię sernik z brzoskwiniami i bezą na kruchym spodzie. Sernik robię z kanału Monika Prezentuje. Zapraszam na kanał Moniki. Monika ma super przepisy, świetny kanał. Link na Monikę zostawiam pod filmikiem. Tutaj mam formę o rozmiarach 31×22. Formę wysmarowałam masłem i położyłam papier do pieczenia. Teraz na stolnicę dałam 3 szklanki mąki takiej normalnej, tortowej. Tutaj mam 2 łyżeczki proszku do pieczenia, no i 250 gram masła. Możecie też użyć margaryny, jak komu się podoba. I teraz ja to masło utrę na tarce. Masło jest normalne z lodówki. I całe to masło trzeba zetrzeć na tarce. Jak widzicie, maczam w mące, ucieram. No a teraz dodamy do tego cukier. Tutaj mam 3 łyżki cukru. Dodam też szczyptę soli. Tak troszeczkę. No i oczywiście zagnieciemy ciasto. A jeszcze musimy dodać 5 żółtek. Oczywiście są żółtka. Już bym je zapomniała powiedzieć. O, ok. No i teraz zagniatamy ciasto. Każdy umie zagniatać. Niech zagniecie jak mu się podoba. Ale ciasto musi się ładnie nam połączyć. Musi być elastyczne. Robimy taką kulkę i słuchajcie. Mniejszą część wkładamy do lodówki, a większą część wyłożymy do formy. I teraz zobaczcie, co robię. Ja teraz to ciasto rozplaszczę, żeby szybciej mi zamarzło. Chodzi o to, że nie do lodówki wkładamy, tylko do zamrażalki. Pomyliłam się. Do zamrażalki wkładamy. I teraz ciasto musimy rozłożyć na naszą formę. Widzicie, jak ja ugniotłam. Teraz wezmę widelec i widelcem tak ładnie będę nakuwać. Widzicie, jak to fajnie nam wychodzi. Myślę, że każdy sobie poradzi z tym ciastem. Super. I teraz, kochani, tutaj mam 70 gram miękkiego masła. Wsypuję pół szklanki cukru. Dodam szczyptę soli i zacznę kręcić. No i teraz będę dodawać porcjami ser śmietankowy z wiadereczka. No oczywiście też jajka. Będą nam potrzebne 2 duże jajka, całe jajka. Słuchajcie, zaglądajcie na kanał Moniki, bo Monika ma super przepisy. Robiła też wędliny. Jeżeli ktoś lubi wędzić, robić różne wędliny, kiełbasy i inne wędzonki, to na kanale u Moniki znajdziecie. Ok, wracamy do mojego sernika. Tutaj dałam jedno całe jajko i dodaję następną porcję sera i zakręcimy mikserem. No i drugie jajko całe i też zakręcimy mikserem. A na koniec dodamy 1 budyń. Ja dodałam budyń waniliowy. 40 gram ma ten budyń. Zaraz go wezmę i wsypię. O, waniliowy. Także jeżeli nie macie waniliowego, to możecie dodać śmietankowy i też będzie dobrze. I teraz wykładamy cały ten ser na nasze ciasto. Ładnie to uformujemy. I teraz położymy nasze brzoskwinie. Ja miałam 1 puszkę brzoskwiń. Pokroiłam na mniejsze kawałeczki i sobie ładnie ułożę. Każdy sobie kroi i układa, jak mu się podoba. Ja w ten sposób ułożyłam te moje brzoskwinie. Kochani, zaglądajcie na mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zaglądajcie na inne moje kanały. Ja mam więcej kanałów, także linki na te kanały znajdziecie w informacjach mojego kanału. Teraz tutaj mam 5 białek z tych jajek, co robiłam
ciasto, kruche ciasto. Widzieliście, że wzięłam 5 żółtek, a teraz 5 białek. Do białek dodam szczyptę soli i dodam 3/4 szklanki cukru i na końcu dodam budyń śmietankowy. Tego budyniu jest w torebce 38 gram. Nawet jak będziecie mieć 40 gram, to nic nie szkodzi. Białka ubijamy na sztywną pianę, dodajemy cukier, ubijamy, a teraz na końcu przesiewam budyń. I dalej przekręcę mikserem. Niektórzy to robią łyżką, ja kręcę mikserem. Teraz wykładamy to wszystko na nasze ciasto. Piekarnik włączamy na temperaturę 170 stopni i będziemy piec w temperaturze właśnie 170 stopni przez godzinę i 5 minut. Bo właśnie na taką temperaturę nastawiłam piekarnik i tyle piekłam. Ale dalej patrzymy, jak ja tu robię. Utarłam to właśnie moje zamarznięte kruche ciasto. Właśnie najlepiej sobie ucierać w misce i rozsypać na nasz sernik, prawda? Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Powiem Wam, że piekę pierwszy raz ten sernik i jestem ciekawa, jak mi wyjdzie. No to co, wstawiamy teraz do piekarnika na środkową półkę bez termoobiegu. Temperatura 170 stopni, ja nastawiłam na godzinę, ale jeszcze później 5 minut, czyli godzinę i 5 minut. Po upieczeniu zostawiamy 20 minut w piekarniku. Oczywiście drzwiczki muszą być uchylone, w ten sposób nasz sernik nie opada. I tak wyszedł ten piękny sernik. Sernik z kanału Monika prezentuje. Powiem Wam, że ja mam taki piekarnik gazowy, nie taki jak w Polsce, bo tutaj we Włoszech mam gazowy, stary piekarnik, ale wyszedł sernik. Wyszedł, upiekł się, piekłam godzinę i 5 minut, a później po upieczeniu, tak jak powiedziałam na filmiku, był jeszcze w piekarniku z uchylonymi drzwiczkami gdzieś 20 minut. Zaraz będę go kosztować, on jest jeszcze ciepły, ale chciałam Wam pokazać, tak może z tej strony pokażę. Zobaczcie, jaki wysoki wyszedł. No rewelacja. Tutaj nie mogę go wyciągnąć z tej formy, bo on jest jeszcze ciepły, a już jest 1:30 w nocy. O, już jest po 1:00. Także zaraz będę go montować i jeszcze może będziecie mogli go zrobić jutro przed Wielkanocą. Słuchajcie, no tak wygląda z tej strony. No i ja już przy Was próbuję. Ojejku. Mamma mia. Niebo w gębie. Ale dobry. Upieczony. Jeszcze wezmę tą brzoskwinię. Dziękuję Ci, Moniko, za ten wspaniały przepis. Buonissimo. Bardzo dobry. Polecam kanał Moniki. Monika prezentuje. Ona ma fajne wypieki, fajne ma wędliny. W ogóle ma fajny kanał. Zapraszam do niej, róbcie jej przepisy. No i oczywiście zapraszam do siebie. Róbcie moje przepisy też. Wybierajcie sobie, co Wam się podoba, ale ten sernik jest rewelacyjny. Rewelacyjny. Róbcie go na święta, na wszystkie święta, na wszystkie okazje. No zobaczcie. No cudowny, jaki wysoki mi wyszedł. Dobra. Fajnie, że jesteś na kanale. Subskrybuj, lajkuj i widzimy się na następnym przepisie. 350 g mąki pszennej, 200 g miękkiego masła, dodaję 100 g cukru i takie 2 płaskie łyżeczki proszku do pieczenia albo jedna taka większa łyżeczka, jak tam uważacie. I teraz wbiję 2 całe jajka. Jajka są o wielkości M. I dodam do tego jeszcze 2 łyżki, poszłam po sól, akurat brakowało mi soli, szczyptę soli dodamy i 2 łyżki kwaśnej śmietany.
No i to wszystko zarobimy. Zrobimy takie gładkie ciasto. Wszyscy lubią ciasteczka, dzieci lubią ciasteczka, babcie lubią ciasteczka, dziadkowie lubią ciasteczka, także róbcie takie ciasteczka. Przepis właśnie wzięłam z kanału Monika Prezentuje, tak jak powiedziałam na początku filmiku. Z Moniką się poznałyśmy jakoś 1,5 roku temu przez nasze przepisy i teraz raz kiedyś ona robi moje przepisy, raz kiedyś ja. A że na święta chciałam zrobić to ciasto czy inne, no więc zrobiłam w sumie 3 rzeczy z jej przepisu. Na koniec filmiku zostańcie do końca, zobaczycie co ciekawego jeszcze zrobiłam z kanału Monika Prezentuje. Na jej kanale znajdziecie też różne wędliny. Ona kupiła wędzarnię i marynowała mięsa, wędziła, robiła jeszcze inne rzeczy. No, musicie iść koniecznie zobaczyć, nie będę zdradzać co tam jeszcze zobaczycie, po prostu iść na kanał Monika Prezentuje i zobaczyć co ona tam kombinuje. Link na kanał zostawiam pod filmikiem. Zapraszam Was serdecznie też na moje kanały, linki na moje kanały też zostawiam pod filmikiem. Jak już większość widzów wie, ja już mieszkam we Włoszech, a konkretnie w Ostii Antycznej. Zobaczcie, jakie mięciutkie ciasto wyszło. Super, super ciasto i właśnie teraz takie ciasto mięciusieńkie przykryjemy ścierką, żeby nam nie wysychało, a tutaj lekko rozwałkujemy. Jak widzicie, podsypałam troszkę mąką. Rozwałkowujemy na pół centymetra. Na pół centymetra, nie mogą być ciasteczka za cienkie. No i teraz jakie foremki? Foremki jakie macie, takie używacie. Ja po prostu miałam foremkę jedną w formie kurczaczka, bo taką dostałam od Wicki, Marzenki, nie Moniki, tylko Marzenki. Serdecznie pozdrawiam Marzenkę z Bełchowa. Wicka, która mnie ogląda od początku i też się zaprzyjaźniłyśmy, no i też tak częściej do siebie dzwonimy i rozmawiamy i właśnie obdarowujemy się prezentami. I od niej dostałam taką właśnie foremkę i jeszcze ściereczkę i jeszcze tam taką apaszkę fajną. Także Marzenka, dziękuję Ci bardzo za te prezenty, które dostałam teraz na Wielkanoc, wysłałaś mi do Włoch. Słuchajcie, no dobrze, wracamy do ciasteczek. Ciasteczka, jak widzicie, w formie kurczaczka. Monika na kanale zrobiła w formie jajka, bo miała takie foremki. Ja akurat nie mam takiej foremki, więc użyłam taką, jaką mam. I Wy też używacie do Waszych ciasteczek takie foremki, jakie macie. Fajna by była przygoda, jakbyście wzięli do zabawy dzieci i dzieci niech wycinają sobie ciasteczka, a na końcu dać jakieś fajne pisaczki do kolorowania. Jakie pisaczki, to na kanale Monika Prezentuje zobaczycie, bo ona akurat tam zaprezentowała pisaki, które użyła do swoich tych ciasteczek. Teraz do piekarnika lądują ciasteczka 180 stopni i przez 15 minut pieczemy. Ja mam piekarnik właśnie taki gazowy tutaj we Włoszech, więc różnica jest kilka minut. Ja tam nie wiem, nastawiłam na 180 stopni, ale w sumie może i krócej chyba piekłam. W każdym bądź razie nie mogę dokładnie powiedzieć, jak Wasz piekarnik będzie piekł, bo każdy zna swój piekarnik. Ciasteczka mają być takie kolor złocisty. No i teraz lądują w piekarniku, a teraz Wam pokażę, jak wyglądają po upieczeniu. I tak właśnie wyglądają takie moje ciasteczka w formie kurczaczka. Ja takie ciasteczka właśnie dałam w rodzinie tutaj córce i była bardzo zadowolona, że dostała takie pyszne ciasteczka, więc róbcie i zaglądajcie na kanał Monika Prezentuje, a do mnie zaglądajcie na kanały, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo na moich kanałach wiele się dzieje. To ciasto wstawiłam do lodówki, bo już było późno i nie robiłam tych ciasteczek, ale później je skończyłam. A teraz Wam pokażę, jakie mam wypieki z kanału Monika Prezentuje, więc babkę ucieraną mam z jej kanału, ciasteczka jak widzicie, bo ja to w jeden dzień wszystko naraz robiłam i tak jak mówię, robiłam to wszystko z jej kanału. Dziękuję bardzo za poświęcony czas,
za subskrypcję, za łapkę w górę i komentarz. A my się widzimy na następnym przepisie. Pa, pa, pa!